Si le poème est valable, j'écrirai le nom avec mon rouge à lèvres sur le miroir. Je rêve d'un long voyage, mais seulement pour le retour, et retrouver les choses intactes, immobiles et éloquentes, dans la lumière de mon assentiment. Ouais, c'est joli. C'est joli, mais ça rime pas. Je rêve d'un long voyage. Tu trouves que je fais mon âge, mais seulement pour le retour. Le théâtre est mon seul amour. Non, tu te moques de moi. Continue. Non. Oh, mais il y en a des pages. Non, enlève-moi. Ah. C'est pas un poème, c'est mon souffle. Rosel, s'il vous plaît. Il faut que je recèle. Mais dis-moi le nom. Tiens. Si. Merci, chérie. Le nom est écrit sur le miroir depuis 15 ans. Quoi, Seigneur, est-il temps de me déclarer? C'est le nom de ton père? Oui, oui, je crois. Depuis 15 ans, tu parles, c'est écrit au rouge à lèvres. Quoi? Quoi? Je le connais. Oh. Ouais, Michel. Ah, la pelouse musica. Les tritons entrent dans la partition avec la puissance des comètes. On dirait la crise partout de revolver. Mais le poète avant la mort exige une plus grande désinvolture. De votre médiocrité est une révolte, de votre nullité un tragique. Je te dégoûte. Même pas, vous me faites rire, c'est tout. Je suis une merde, la dernière des merdes. Non, vous êtes ennuyeux, inutile, inoffensif. Je jouis. Oh, je jouis. Ah, eh ben, mon gros, ça a été du boulot. Oh. Tiens, voilà tes 500. Monsieur le ministre de la Culture, la voiture vous attend. J'arrive. C'est ton fils. Ton fils que tu as fait la nuit de l'inauguration du Crystal Palace. Avec moi, sur une malle à costume, dans un moment d'exaltation sublime, tu m'appelais mon colibri. La nuit de l'inauguration du Crystal Palace. Mais j'étais en Inde, amoureux d'une danseuse qui a épousé un vieux gourou à la barbe puante. Comment s'appelait-elle? Shakira? Aldina? Je me suis trompée. Je me serais trompée. Ah, mais alors ce ne peut être que... Famina! Mais alors qui est mon père?